Здравствуйте! С вами передача «Цветы в гостиной» и я ее ведущая Марина. Как известно, дни рождения мы отмечаем в кругу близких и родных людей. И именно в этот день все поздравления идут от чистого сердца. Дорогие телезрители, знайте, что если с вами рядом есть близкие вам люди, то это уже огромное богатство. А мы переходим к нашим поздравлениям. Хисеплӗ мӑшӑра, аттене, ӑшпиллӗ асаттене, кукаҫине, Энтри ялӗнче пурӑнакан Иванова Александра Евлампиевича 70 ҫулхи юбилейпа саламлаҫҫӗ. Вӑл ӑна юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче паллӑ тӑвать. Мӑшӑрӗпе Роза Филипповнӑпа ӗмӗр тӑрӑшшипе вӗсем 35 ҫул ытла алла-аллӑн пурнӑҫ ҫулӗпе килӗштерсе утаҫҫӗ. Пыр ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Александр Евлампиевич 50 ҫул хушши ӗҫпе кӳленнӗ. Чылай хутчен Хисеп грамотисене тивӗҫлӗ пулнӑ. Ялта сумлӑ ҫын. Ачисем Александр Евлампиевича ултӑ мӑнук парнеленӗ. Александр Евлампиевича ҫак пысӑк уяв ячӗпе мӑшӑрӗ, хӗрсемпе ывӑлӗ, мӑнукӗсем саламлаҫҫӗ. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул сунаҫҫӗ. Ҫак юрра парнелеҫҫӗ. Чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан шуралнӑ курмаян, савӑнай пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, таш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Пӳрте ташлама тархасшӑн. Эй, айда ярӑма! Ярӑма! Ай, маттурсем эсир, пурте пӗрле юрлатпӑр. Эсӗ ҫав тери пулӑттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташласан бал ҫупса, сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. На этом, дорогие телезрители, я с вами прощаюсь. Желаю вам здоровья, счастья и любви. Не забывайте поздравить своих именинников и близких людей. Знайте, что это не только оригинальный подарок, а это особое внимание к ним.